plan, mais que l'autre, là, il a voulu, il avait fait trop de pâtes. Donc on les a coincés, quoi. C'est quoi? C'est la fermentation qui fait. Et encore, il les a mis au frigo depuis hier matin, mais bon, c'est pas rien, ça. Ça c'est quand même. Ils ont pris du volume, quoi. Ouais. Tout certains, on voit bien, ça il a gonflé là, ça. Ouais. Bon, on va laisser. An hini gentañ e 1956, pa domp dimezet, hein. Hag me c'hoant Mariad en oa kaout an trakteur. Neuze zo sin eus modernism hag neuze en oa c'hoant mont war a-raok. E 1957, eus prenet un all. En hini 56 a oa 22 chevaux. Gant enez, e ya ket moyen da vont barzh ar roudoù patatez. Ni a noa laka mariad a patatez an douar. Neuze, en 1957, neus prenet un an all evit a-raok e oa ar loan hag ar re an ahe. Neuze, an trakteur bihan-se an eus remplaset ar loan diwezhañ. Atant-se, amañ là, a voa prenet ganeomp da goude, hag gant ar re Plouedern, e ben on voa bras a-walc'h, quoi. Hag an neuze, ez eus un cheñch trakteur ar c'hoazh, et puis lakaat unan brasoc'h. Hag a-mod-se eo bet mez da goude neus welet traktourier all tro-war-dro. Hag figure en oa gwelet an edo barzh an exploitation, ben neus soñjet neuze oa da ober. Destum tout ar re evit ober a patrimoine. Me zo gant setu c'hoant ober en dro da verkañ ar brasaj gwechall. Tu en sikour bremañ n'on ket gouest ober ket, met bezañ. Tra chom a soñj gwelet ma zo ober mer dro. Labouret ho peus ivez da gempenn an Ah non, non, pas bremañ, nann. Eo gwechall. Gwechall, ya. Ya, traoù on deut amañ. Met bremañ pa oa komañset remis d'ober bremañ 'vehen bet bloaz, sikour anezhañ. Bremañ n'eo ket bremañ n'eo ket a-walc'h ken. Mais bon, dont da welet deja zon amañ deja. A soñj zo atav, chom mat atav. Evel gwall vicher gwechall pa en devezh d'ober ya. Da zornañ tout. Ya, ya. Tout a vez gordennet tout ober amezeien tost ivez. Eo meterien, moterien gwechall gant dour, ma ça ivez. Eus barrikenn dour, na, berv ben ma Ben fin an deiz, ya. Bremañ tan kreg e-barzh a-wechoù 'ba ar motor ya. E fuite en esañs penaos ya. Ya. Ouais, mais bon, tukoù eo war-lerc'h setu 'vez taolet eo gwelet 'meus bet war an tan gant laezh, e oa eus hor saout hag a zalh al laezh da-stuiñ war an tan, mat bominabl, war an tan, laezh. Laezh a zo gwelloc'h evit dour. Ah ya, tare. C'est pas grave, mais eo. Pas krog an tan 'barzh ar moteur. Ah oui, tare. Ah ya. N'eus ket ezhomm a extincteur neuze. Met poent se vez ket. Nann, nann. An dud 'vez war-dro, ma rea tud 'vez, hein, bugale bep seurt tout. Ha bugale 'vez muioc'h war ar serbelloù, muioc'h war-dro. War ar serbelloù greun eo a vez bugale. Petra eo serbelloù? Oh, ne vez ket bernioù greun. Bernioù, ya. Ya, ya. Ya, serbier quoi. A-wechoù e kazoù tout n'eo ket 'barzh pezh e welet. Ba d'ar plas vehi a-wechoù, met plas Maria vez ket. Me ra hini kentoc'h, met bon. Met ket kar blas eo groupet ivez e seurt gwinizh, e seurt heiz hag kar. Muioc'h tout vehi. Ha gwinizh du vez hi un tammig bep an amzer neuze. An dour fall e lakae gwinizh du. Ret eo seurt da gaout. Re vez troc'het da gentañ da c'houde en kaset da zournañ sur place quoi. An entrepreneur de re an e-gêr da c'houde tourn anezho quoi. C'harrad pezh zo mod-se quoi da gas. Ya. Ha lin e peus gwelet ivez? Lin 'meus gwelet ivez, ya. Ma vez en uzin lin ben la Defret. Hemañ ket pell alese, ya. Ya, met bon, n'eo ket bet padet ivez, n'eo ket... Ket penaos. N'eus ket bet graet du-mañ, n'eus ket bet graet lin amañ. O labourat zo d'an arc'hant ket bezañ. Ya dremen da outo, laosket war an douar da sec'hiñ, da cheñchet tu dezho met ro, bon, eo da sec'hiñ bennoc'h. Da c'houde 'vez dournet ivez parce que tennet da filañ outo. Traoù pell eo on bet kerc'het ma stad da lakaat d'ober teil da lakaat din statal. Pell, pell deus petra de... Da ar c'holo d'ar lin, ma ker. Ya, stachour. Hag an nad da ivez el louzoù evit ar chatal ivez, an nad lin. Peurch. E vez kostipet traoù se, e vez roet adlin dezho. Ne ket war an dour da drempañ e vez e-sal-heol da c'houde. E roet eo da war ar gwelien da zebriñ. E kaout un tammig apeti ivez kwa. N'hall ket c'hoant da gemer anezho a-wechoù chatal ivez. Petra 'peus er gêr neuze? Un trakteur atav 'peus? Ah, un trakteur 'meus dalc'het atav. Sur eo ket kalz 'vije tennet ar permis. Ar permis da conduire diganin ivez. Penaos ez eo out gwechall e lâret. N'eus ket eus un anv spesial. Mais bon, eo. Ya, ba sur ar mod-se, un trakteur 'meus droit atav. C'hoazh n'eo ket sur, met ne rank kaout permis a-wech de retraite eo peizant meus tra Ya, mais eo sañset eus lezennoù bremañ. Int ar ivez. Ar re n'int ket bet peizanted, n'eus ket droit da gonduiñ eo e permis de conduire ivez quoi. Hag ar peizanted a ell? Ya, peizanted n'eus droit hep permis. N'ho peus ket er permis normal? Eo, permis, un auto 'meus, ya, ya. Ya, memes tra n'eo ket obligatoire evit un trakteur. Non. Ar vicher ivez, mais n'eus ket droit da c'hwezek glas ivez, memes tra, ar re yaouank koulskoude, ez gwelet me hini get ar trakteur. Re vras, bremañ e vez ken e vez an dud warno. Paseal 'reont ken dillo uhel 'vez hon ivez. Vez ken e vez an dud warno. Ha tout eo lojet amañ 'ba ar hangar? Ya, ya, Petamant tu bennak all? O, 'ba an hangarioù mein ha tout. Ya, ha eus lochennoù kichen ivez da lakaat da Oui, da los kamer, mat on ket ivez. Non, non, Aotrou eus Breina, da mod all Mergla, on ivez, gripa gant amzer vall. An neuioù alies n'int ket mat. Non, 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 non. Ah oui? Voilà, mein e roul un tammig bep an amzer. Ah. Ha me kaout memes dimensionoù bremañ, ise diaes da gaout eo. Ya, vez ket re re vihan ken bremañ ez ganem ra. Re zo bihan ha re vihan bremañ zo evit evit ar jardinoù. Trae pelouz, petra oa se. Ya. Ket gant ar bar de coupe. Ah, nann, nann, nann. Echu eo gant. Bem eus unan ivez memes tra. Bem eus unan du-mañ ivez memes tra. Na tro un tamm yaout. Gwechall ya e veze troc'het yaout ha tout. Ya, e foenn e troc'het. Hir ganto.